דו קענסט זיין דער וואס ראטעוועט יענעמ'ס לעבן. Allergic reaction. די body האט responses. די immune system respond צו זאכן וואס איז foreign, וואס איז פרעמד. די body זאגט איך דארף עס נישט האבן, די body וויל עס ארויסווארפן. די אייבערשטער געלייגט א מתנה פון עס קומט אריין סם, געוויסע סמים אין די body, זאכן וואס די body קען נישט פארנעמען, ער וויל עס ארויסווארפן. וואס געשעהט אז די body אנערקענט נישט אין א געזונטע עסן, וואס מאכט זיך especially ביי מילך, ביי געוויסע מענטשן ביי nuts, אפילו אייער און פיש. איז allergic reaction מוז נישט קומען דורך עסן, allergic reaction קען קומען דורך א שטאך ווי א בין, עס קען קומען דורך touch ן, מען רירט עפעס צו, אן allergic reaction קען קומען דורך אריין אטעמען און שמעקן. Especially די וואס זענען allergic צו nuts, peanut butter ביי קינדער, ווען זיי באקומען א severe allergic reaction פון דעם אויכעט. So וואס געשעט? לאמיר focus ן אויף עסן. די body באקומט אריין די עסן אינעווייניג און body זאגט אה אה, איך קען דאס נישט האבן. עס איז נישט פאר מיר. די body react צו דעם דורך עס try ען ארויסצואווארפן פון זיך, און ממילא קען געשען פון דעם אויסשלאגן אויף די body, ווי למשל, די body קען באקומען hives, בלוטערן, די אויגן קען אנהויבן צו רינען, מען קען אפילו וועלן אויפברעכן, פילן א איבלונג אין די body, און צומאל אפילו פילן שוועריקייטן אטעמען. פארשטייט זיך די body קען נישט יעדעס מאל דאס טון, האבן א mild allergic reaction, אויב וועט מען זיך דאס נישט וויסנדיג מאכן, מען גייט נישט צו א specialist וואס פארשטייט צו allergic reactions, פארשטייט צו allergies, וואס וועט געשען איז אז די צווייטע און די דריטע מאל וואס די body באקומט עס וועט עס אטאקירן די גאנצע body און ס'וועט אריינגיין אין א severe allergic reaction אדער ווי ס'איז באקאנט אין די medical field anaphylaxis, און דאס קען צופירן צו anaphylactic shock. לאמיך מסביר זיין וואס געשעט. אין אנדערע ווערטער ס'איז א multi system response, די body respond פון אלע מיני מהלכים אלע מיני וועגן ארויסצואווארפן די substance וואס ער האט באקומען, און again אונז focus מיר אויף עסן, ווייל די זעלבע מהלך וועט זיין ביי א bee bite פון מענטשן וואס זענען allergic צו bee bites, די זעלבע מהלך וועט זיין פון שמעקן פאר די מענטשן וואס זענען allergic צו nuts און צו אנדערע זאכן וואס מען שמעקט. די body באקומט אריין די substance און די body זאגט out איך וויל אים נישט האבן. וואס געשעט איז די מענטשנ'ס אטעמען מאכט זיך צו, ס'ווערט tight. פארוואס מאכט זיך עס צו? ווייל ס'ווערט געשוואלן, די pipes ווערן געשוואלן, די מענטש האט פון דעם difficulty breathing ער קען נישט געהעריג אטעמען. צווייטע זאך וואס קען געשען, ברעכן, די מענטש הייבט אן צו ברעכן. די דריטע זאך וואס געשעט, די vessels, די blood vessels, די אדערן הייבן זיך אן צו עפענען. עס מיינט נישט עפענט זיך אויף די וואנט פון די אדערן, עס עפענט זיך אויף ברייטער. So וואס געשעט? טראכט אריין just שנעל זאלסט פארשטיין, פאר די וואס פארשטייען נישט ווי די body ארבעט. ווי לויפט די בלוט? אין די אדערן. די אדערן דארף האבן א certain דינקייט, א certain diameter, כדי ס'זאל האבן אין זיך א pressure. פונקט ווי דו פארשטייסט וואסער pressure קען גיין אין א certain רינדעכיגן גרויסקייט אין א pipe, און די רגע דו מאכסט דעם pipe גרעסער פארלירט די וואסער די pressure און ער קען נישט ארויפגיין אויבן. די זעלבע זאך די בלוט, די blood pressure, די בלוט דרוק, אויב די אדערן עפענען זיך אויף דיקער ווי ס'דארף צו זיין, די diameter און די דיקיקייט פון די אדערן דארפן זיין אזוי דין און זיי ווערן צוריק ווערן גרעסער, וואס געשעט פון דעם איז אז די blood pressure פאלט אראפ. וואס געשעט אז די blood pressure פאלט? די body באקומט נישט קיין circulation, די body באקומט נישט קיין בלוט אין די וויכטיגע פלעצער ווי עס דארף צוקומען, און די body גייט אריין אין shock. דאס מיינט shock אז ס'קומט נישט צו קיין בלוט צו די וויכטיגע פלעצער ווי עס דארף אנקומען, און נאך א קורצע צייט basically קען דער מענטש אויסגיין און שטארבן פון shock.